Čuskić Saida. Čuskić? Saida. Saida? Da. 81 godina ti imaš, ja? Sad bilo 28. aprila. A to cvijeće, to sama ti sve... Sama sebi osodim, sama rodim, samo ne mogu sijeti više ništa. Ja da je. Ne snijem ništa. Sina? Samo jednog sina. Sina, koliko unučad? Ostao 9 godina, nije puno imao, kad je čači poginuo 70. Sad on ima 4 sina, 4 rode. Školu završi, francusku. A 2 rode u Švicarsku. To su tvoji unučad. I koliko imaš ti sad praunučad? 5. 5 praunučad. A nije se jedan oženio unuk ovaj najmlađi. A naš otac dovodio u martu. Pa će sad i opet u 7. mjesecu doći svi i dovesti i on cura i ona i žena. Dvojica imaju po 2 djece, a Sabahudin ima jedno, ovo je Jevožnit iz Motrića. Onaj najstariji iz Pjedora iz Raškovca. Onaj treći što igra fudbal, uzeo drugi put, ženi se Francuskim, ima 2 sina. Od prve ima 10 godina, a od 2 8. mjesec. Eto, ove nisam ni vidjela, ja sam vidjela na internetu, a nisam užio. Pa će doći letos. Ne mera nije od zoma, kroz god ohrem, nikom nije pomogao u životu. Kad si ti ostala bez čovjeka, koje godine? 70. 70. godine. Sad će biti 47 godina, 5.6. Kako si ti sama? 6. mjesec, 5. do 8. ko poginu. Kako on poginuo, šta je bilo? Bila mi kuća ovdje, ali ovako uzduž. Da. Bila stara kuća, židovna. I onda napravimo ovako, isto samo nije bilo fasada. Nismo bili godini i pol, ona je išćerona se, ono su zaruti. Imala 3 unučad, ovaj se 4. tom rodio, a i njemu 23 godine. A jebota, svašta, i opet nis dao ništa, došlo sve razbavili to, ja rušavno, čistilo sam, ono bil tu u šatorima, sam prikastao. Ne rečem, kako je u tebe čovjek poginuo? On je rodio u Sisku i svakog petka dolazili, onaj šestav se dao voz. Da. I u Baskom Novom izađu, baju stajao dugo tu u voz. Da nešto popio. I on drožio voda visoka, a on uzme onu flaš soka, staklana flaša bila. Pričalo meni da ona konobarca. I voz krene, a on u predzadnji vagon pođe, jednom nogom koroci, drugom koroci, ufatim onaj stup željezni i sad imam na stanci. I obavi ga i na mom glavu stiče i čigram srce na 3. kolosijek. Ja kad sam čula, ja sam 12 dana nije ovdje ležala, ne živa, ni mrtva. Moja sva krve snaha iz Prijedora. Od brata žena umra jedna. Ona da nije sjedla kod mene, ja bi umrla. Ona mene ušla i pušti, ja nisam pušla. Nisam ni kahve pijela, ništa tako nije dala, kahve pita, a pušla nisam nikada. I ona mene ušla, de, i sad ja pušim posto. Eto, i evo, hvala Bogu, ne boli me od Božje strane, ništa, samo što sam padala u oboje i imam u ovoj strani. A koliko pušim i znam da škode cigare, ja trebalo davno umrti, ali nikad me pluće ne balaje. A je sve ostalo zdravlje, sve dobro, samo to što te malo... I nemam snage, ne mogu jesti, kad jedem malo, 2, 3, a ima šta. Da. Imam i hvala Bogu i idem mljaku neko ne jeli. A fin. Dobro je da si dobro zdravlja, da te... Samo služim, nikome nije još lino, evo ovo koje zovem čovjeka. On ovoj pomože, ona stvar ostalo od ovca druga godina. Meni nikad nije, a ja dala sutra, dala ovog gor, djeca sad kupili, pri doluma zemlje, to je bilo čašnja prodao 89. dala. Dala je umro, ta zemlja razdelita i njegov unuk prodao moje djeci, moji momčad, dvojica uzmu. On je prodao džabe, možeš reći, za 270 maraka, oni njemački, nisu trošili, mora mijenjati. A sad djeca plaćala po 3000 eura. A baš kao prevod. Evo više ako će, ovo sve moje bilo. I sin i snaha prodaju i sad s njegovi sinovi kupili. Rekla sam, sad to jest treba ovo plovati, ne djeca.
Dobro je da si ti dobro zdrava, znači niko te ne mora, sve sama služi se, sve sama. On se poženiti, ovaj što nije oženit, on se tamo rodio. On meni još nisu rekli, none, kamo da smo ostavali još šta. Kad dojdu, none, nema ništa, mi ćemo sve gurti, gotovo, jesti, piti, samo none sjeti. Ja volim da moću hroni, ja spremim, ona voli, a stara snaha voli i jest sa mnom. I voli pit na sirešnicu lite. Odakle ti snaha? Šahboza, Mehmeda Šahboza i Temna Či. Babića. Znam. Živa i ona mlađa od mene gledam da ona. Seida Ćuškić, evo nije sad oko drva, evo sad neće da nosi drva, kaže ti došao sad pa da mene slikaš kako ja unosim drva, sad neću, kaže nikako. Evo ona. Hoćeš ti posalamiti tamo svima? Dobro.